Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ, хӑҫан йӗркеллӗ ҫул пулать? Текех Ҫӗрпӳ-Ульяновск А 151 федераллӑ ҫулпа ҫӳрекенсене кун евӗр ыйтусем чӑрмантармӗҫ. Халӗ кунта тикӗс те анлӑ ҫул выртать. Ҫӗрпӳ-Ульяновск А 151 федераци ҫулӗпе ҫӳрекенсене машин капланса ларни чӑрмав кӳрсе тӑнӑ. Сӑлтавӗ ҫул ҫинче икӗ йӑрӑм кӑна пулни. Трассӑпа усӑ куракансем валли хӑтлӑх туса парас тесех ӑна тӗплӗн юсарӗҫ. Ҫӗнӗрен ҫул сийӗсене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунта ӗнтӗ хӑйӑр 41 сантиметр хунӑ, сивӗ регенераци 18 сантиметр, икӗ слой асфальтобетон хунӑ. Халӗ ҫӗнӗ ҫулпа ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Тӑватӑ йӑрӑм пулни руль хуҫисемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Трасса Чӑваш Енпе Ульяновск облаҫне ҫыхӑнтарать. Ҫавӑн пекех пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юракан М-12 автомагистраль ҫине тухать. Унтан вара Демократиллӗ Корея тата Китай Халӑх Республикисемпе Монголине ҫитет. Ҫакӑ вара ют ҫӗршыва курма кӑна мар, вӗсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем аталантарма та май пулать. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗкленӗ чух хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулнӑ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерес тесе икӗ ҫаврӑнмалли петлясем тунӑ. Ҫавӑн пекех ҫул варрипе тимӗр барьерлӑ ограждени йӗркеленӗ. 3 километр ытла ҫула ҫутатнӑ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех пешеходсем валли ҫул урлӑ каҫмалли светофорпа переход хатӗрленӗ. Пӗтӗм тӗнчери Европа, Хӗвеланӑҫ Китай коридорне тухакан ҫул уҫӑлсах пырать. Трассӑна Чӑваш Енпе пӗрлех ытти регионта та тӑваҫҫӗ. Буряти Республики, Ярославль тата Иркутск облаҫӗсенче ҫулсем те хута кайрӗҫ. Ҫул тӑвакан пӗрлешӳ трассӑн тата тепӗр икӗ сыпӑкне тӗпрен юсӗҫ. Унта та икӗ йӑрӑмран тӑваттӑ тума палӑртаҫҫӗ. Эппин, ку ҫул тата та пахарах пулӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра ҫул юсакансене тӗрлӗ патшалӑх наградипе чысларӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.